Ӕнӕзакъон арӕзтадты канд электрон тыхы телты нысангонд зонӕты нӕ фӕзынынц. Ацы фарста райхалинаг у ӕгас республикӕйы дӕр. Дзӕуджыхъӕуы хивӕндӕй цы арӕзтадон объекттӕ фӕзыны, уыдоны уавӕры тыххӕй дзырдтой абон Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕмбырды. Кусӕг къорды минӕвӕртты хсӕн мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ, горӕты администрацийы уӕнгтӕ. Ӕмбырды сӕйраг нысан хивӕндӕй цы арӕзтадон объекттӕ фӕзыны, уыдоны ныхмӕ закъонмӕ гӕсгӕ тох кӕнын, зӕххы хайы хицау рагагъоммӕ сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ рагацау арӕзтад бауромын. Уый тыххӕй горӕты администраци ӕмгуыст кӕндзӕн полицӕйы кусджытимӕ. Ӕмбырды архайджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй арӕх ахӕм объекты арӕзтад вӕййы зӕрдӕхсаинаг. Уыимӕ горӕты цӕрджыты ӕдасдзинадӕн сты тӕссаг. Гаражей, которые во дворах повсеместно продолжается строительство и продолжаем строить. Чтобы мы определили сегодня во взаимодействии наших всех структурных подразделений совместно с органами МВД, совместно с Архстройнадзором. Поэтому мы сегодня для этого и собрались.